Shalom menyadi dalam Tuhan, betemu baru kitai dalam gempuru rumah kitai sehari tu. Aram aku mai kitai semua terus muji enggau nyembah Tuhan kitai. Kitai madah ke Tuhan, kitai meri terima kasih ngagai Tuhan laban pemanah Iya pengasih dalam pengidup kitai. Aram kitai muji Tuhan kitai. Haleluya. Haleluya Tuhan. Oh ya la ra shandaya. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Ke pemanah Nuan Jesus. Haleluya. Oh. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ke pengasih Nuan Apai ti bisi dalam pengidupku. Terima kasih Yesus ke pemanah Nuan sepanjai hidupku. Terima kasih Tuhan ke pengasih Nuan Apai ti bisi dalam pengidupku. Terima kasih Yesus ke pengawa Nuan sepanjai hidupku. Terima kasih Yesusku ke pengasih Nuan Tuhan laban sehari tu ti diberi Tuhan puji nama Iya. Terima kasih. Terima kasih Yesusku ke pengasih Nuan Tuhan laban sehari tu ti diberi Tuhan puji nama Iya laban sehari tu ti diberi Tuhan puji nama Iya. Sehari tu Tuhan udah diberi Nuan. Oh, terima kasih Apai. Haleluya. Haleluya. Selamat lemai. Sekali agi kitai begulai di dalam gempuru rumah kitai. Iya agi dalam kandang kitai apin ulih begulai begempuru bebala mayuh baka ngelama tu. Tang kitai agi begempuru online baka ke lemai tu. Nyadi lemai tu kitai deka ngangkatka siti iya nya tema uhh iya nya uhh teguh iya di dalam penguji. Iya reti iya kitai bediri tegap teguh iya lebuh maya penguji ke bisi. Nyadi tema tu diangkatka ari Masmur 11 ayat satu ngagai ayat tiga. Bacha iya munyi tu, Aku ngarapka Tuhan. deka ngintu aku likun. Naka meh pemeli nuan lebuh nuan nyebut ngagai aku, Terebai meh nuan ke bukai baka burung ke terebai ngagai bukit. Laban orang ke jai udah narit panah lalu nyelintingka laja sida ari endur ti petang ngagai orang ke badas. Nadai utai ulih dikereja orang ke badas lebuh semua utai udah rusak magang. Tu kitai meda jaku Tuhan ti endur kitai ngambi tema iya maya tu iya kitai meda Raja Daud dalam siti rangka penusah ke besai munsuh ngelingi iya. Lalu iya lalu nyebut leka jaku tu. Ya, sebedau nya kitai dulu besampi. Allah Taala Apai kami ti di seruga, Tuhan ti kami sembah, kami tinggika dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus. Apai seruga, kami minta saup Roh Tuchi nuan Tuhan, ti nerangka ngagai kami. Iya laban jaku nuan udah ditulis dalam kuasa Roh Kudus, Roh Tuchi nuan Tuhan ti dikangau kami, nyaup setiap iku kami ke bisi enggau begempuru rumah tu, setiap keluarga ke bisi enggau online lemai tu, awak kami sama-sama diberekat ari pelajar jaku ke bela dipelajar kami lemai tu Apai. Terima kasih Tuhan dalam nama Tuhan Jesus. Kami udah besampi. Amin. Nyadi kitai meda aba ayat keterubah iya tadi ba ayat 1 iya kitai meda Raja David iya nyebut leka jaku tu iya uhh aku ngarapka Tuhan. Ya reti iya uhh maya nya. Iya sebaka enggau kitai baka ke diatu mega iya benung iya awak enggi Raja Daud iya maya nya iya diserang. Iya lalu ku orang meri iya penemu iya uji nuan terebai ku iya baka burung ngagai bukit. Iya rari ngagai bukit ku iya. Iya. Mayuh jalai ditunjuk ke orang di dalam dunya tu. Ya tang Raja Daud milih aku ngarap ke Tuhan aku. Ya. Ya baka ayat ke 1 tadi ku iya aku ngarap ke Tuhan deka ngintu aku likun. Jadi Raja Daud nadai uhh milih jalai bukai. Jadi lebuh kitai berundingka ayat tu, kitai ke maya tu mega benung di uhh awak ke mega tusah baka awak maya Raja Daud nya suba kitai benung bisi pemedis kitai enda ulih bejalai kin kitu gawa. Kitai enda ulih nurun kereja, ya kitai enda ulih ngiga belanja. Jadi baka ni ku kitai ya mulaika ekonomi kitai, baka ni ku kitai napi penusah ke benung nuntung kitai ya secara ruang bilik baka ke diatu. Tang tu siti berita manah ngagai anak Tuhan. Enti kitai macha jaku Tuhan tu, ya Tuhan meri kitai iya jalai tauka bisi uhh chara kitai. Iya baka aba ayat 1 tu lebuh Raja Daud kena tuntung penusah ti besai. Iya munsuh iya chukup mayuh. Iya orang ngerusakka utai ti uhh iya nya nadai utai ulih dikereja orang ti badas lebuh maya utai ti udah dirusakka magang. Reti iya, iya utai sida iya ngerusakka utai ti dikena sida nanka menua nya. Lalu Raja Daud madah, Oh aku iya ngarapka Tuhan. Nyadi tu mega ti patut disebut kitai iya orang ti arapka Tuhan laban tu siti gambar ngajar kitai taja pen tu iya ba penyanggup lama iya tang iya janji Tuhan. Iya laban. Ti kitai meda Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Reti iya janji Tuhan iya aba Perjanjian Lama entadi dikamatka ba Perjanjian Baru. Nyadi dua iti tu bela janji Tuhan. Nyadi lebuh nya Tuhan bejanji tauka Tuhan bejaku ngagai Raja Daud, ku iya, Aku ngarapka Tuhan aku ngintu aku, ku Raja Daud, laban iya bepanggai aba Tuhan, iya, laban iya orang ke uhh arap amat ke Tuhan. Nyadi kitai menyadi iya mega patut ngembuan penemu baka ngi Raja David tu, kitai meda iya Raja David tu Iblis iya udah meri runding iya suntuk. Iya tusat tusut runding iya laban munsuh mayuh. Iya tang lebuh maya nya Raja Daud iya diberi Tuhan pengering. Iya laban iya bepanggai ngagai Tuhan, iya Raja Daud selalu ngangauka Tuhan nyadi iya ngembuan pemendar Injil iya nya semaya Tuhan. Iya ti meri iya pengering. Iya laban semua utai ulih rusakka Iblis. Ya semua utai ya ulih rusakka Iblis. Kitai meda ya semua utai dalam dunya tu lab enda ulih ya ngiga ubat ke penyakit uhh ti benung uhh munuh seput kitai mensia di seluruh dunya tu. Nyentuk ke sehari tu ya nadai ubat kena ngubat penyakit uhh Covid uhh Covid 19 tu. Ya tang dalam iya ke nadai ubat nya uhh kitai iya aku diperansang ulih uhh jaku dalam Masmur tu iya nya Masmur uhh uhh ba Masmur ti bacha kitai tadi ba Masmur 11 ayat 1 nya tadi iya kitai patut nyebut iya aku ngarapka Tuhan ti ngintu aku. Enggau likun. Nyadi genteran leka jaku tu ulih meri kitai pengering iya ke enda berubah. Laban janji Tuhan enda berubah. Iya siti utai ke enda berubah dalam pengidup kitai iya nya janji Tuhan. Iya ti Tuhan udah nyebut, Tuhan mega ke ngamatka janji iya. Nya alai menyadi ti dikerinduka Tuhan, iya enti kitai meda di dalam jaku Tuhan iya ba Hebrew 12 ayat 18 Ke ngagai 21 ba lambar 378 ba Penyanggup Baru. Ya kitai meda dia jaku Tuhan dia ayat 18 kita ukai datai ngagai utai ke ulih ditegu ya ngagai api ti mau ngagai mua hari ti petang tauka ngagai kabut tauka ngagai munyi terumpit tauka ngagai nyawa ti bejaku, datai ke sida ke ninga nyawa nya minta nyawa nya badu agi bejaku ngagai sida, laban sida enda tan ninga pesan ti diberi ngagai sida. Indah jelu ti negu bukit tu dih enda tan enda dituku ngena batu datai ke mati. Utai ti dipeda sida balat amat ngenakut datai ke Moses empu nyau nyebut, Aku getar-getar takut. Nyadi kitai meda ba ayat 18 tu menyadi. Ya bukit tu bukit ni ka ku kitai ti kitai meda iya enggau bendar. Tu Bukit Sinai. Ya Bukit Sinai tu endur Ukum Sepuluh ke diberi ya ngagai Musa. Nyadi Moses lebuh tu iya takut begetar. Reti iya lebuh Ukum Sepuluh tu diturunka, ya bukit begetar. Ya, nadai siti utai tan. Ya, napi nya. Ya tang ya lebuh dunya ke begetar tauka berenyang ya nya Ukum Torat diturunka en tadi aba Bukit Sinai. Iya tang kitai diatu menyadi ti kitai macha ngagai ayat 22, Hebrew 12 ayat 22 ngagai 24, tang kita udah datai ba Bukit Sion, ya tadi ba Bukit Sinai. Diatu kitai ba Bukit Sion, ya ngagai nengeri Allah Taala ti idup. Ngagai negeri Jerusalem ti di serega, enggau ngagai gempuru beribu-ribu iku melikat di serega. Ngagai gempuru bala anak tuai ti bisi nama dituliska di serega. Kita udah datai ngagai Allah Taala, Hakim ke semua mensia, Enggau ngagai roh orang ki lurus ki udah digaga nyadi pemadu badas. Nya ayat 23. Nyidi ayat 24, enggau ngagai Jesus ki nyadi pegari ke sempekat ti baru, enggau ngagai darah ti diperechikka ti bejaku badas agi ari darah Abel, iya nya adi Kain. Kitai nemu darah Jesus Kristus bejaku ke kitai. Reti darah Jesus Kristus nya iya ngenselan kitai. Iya ngaga kitai lurus, ukai baka ba Bukit Sinai lebuh sida iya nerima sepuluh ukum Taurat nya, sida iya nerima ukum. Iya sida iya nerima akim ari ukum nya. Nya alai kitai diatu diau ba pengerindu pengasih Tuhan, iya nya jaman anugerah Tuhan. Iya dini endur kitai udah datai ba Bukit Sion. Iya endur kitai tadi ba ayat 24 kitai betemu enggau Jesus Kristus. Ya, kitai betemu enggau perechik darah Jesus ya ti ha udah nuchika dosa kitai, ya ti udah ngelepaska kitai ari penyalah kitai, ya ti udah ngerai kitai ari penyakit kitai. Lebuh Jesus diregang, iya ngambi semua utai iya ti ngemedis kitai, iya ditanggung iya magang. Nya kebuah iya nyebut udah tembu, ya lebuh iya mutuska seput. Nya alai menyadi ti dikerinduka Tuhan, kitai nemu kitai ukai agi iya ditakut-takutka ulih kuasa Iblis. Iya ti nemu negung baka remaung, iya nakutka kitai. Iya tang kitai diatu menyadi kitai orang ti udah nyadi anak Tuhan. Iya kitai udah ngelala Tuhan nya nyadika Apai kitai. Iya kitai bisi waris, waris menua surga, nyadi anak Tuhan. Nya alai kitai mega ulih nyebut leka jaku baka enggi Raja David, Aku ngarapka Tuhan ngintu aku enggau likun. Nyadi dunya diatu menyadi benung berenyang. Penyakit benung munuh beribu-ribu seput iya beribu-ribu nyawa kitai mensia. Reti iya berenyang meh menua tu. Reti iya bisi meh iya utai ke diturunka ke dalam dunya tu iya baka ke lebuh maya bukit ba bukit uhh Sinai nya tadi. Iya jelu, iya dituku sampai mati iya enti iya kia. Reti iya utai dia uhh nerima hukuman magang. Nya alai kitai laban kitai nyau aba Bukit Sion diatu, kitai nyau aba kuasa pengasih pengerindu Tuhan Yesus, jaman anugerah kurnia anugerah Tuhan. Nyadi kitai anang kelalu takut menyadi. Anang kitai nulak kuasa Tuhan. Ya anang kitai nulak pemendar ya ke ari Tuhan nya. Ya laban aba ayat ya 25 kitai meda ditu ya ba Hebrew 12 ayat 25 kita enda tau enda nentuka diri. Ya kitai nentuka diri menyadi. Ya enda nulak iya ke bejaku. Ya sapa ke bejaku? Iya nya Tuhan empu bejaku. Nengahka Injil Iya, nengahka Anak Iya Jesus Kristus iya ngereja pengawa Iya. Ya, laban enti sida ki dulu iya menya ulih ngerarika diri lebuh sida iya nulak Iya ti meri jaku tangkan ngagai sida di dunya tu, tentu lebih agi ga kitai iya enda ulih ngerarika diri enti kitai nulak Iya ti meri kitai jaku tangkan ari surga. Kan nyadi tu kitai meda jaku tangkan tu iya ari serega. Reti iya Tuhan ti bejaku. Iya nyadi nengah ke Jesus Kristus iya ke dikumbai Emmanuel, Allah Taala enggau kitai. Nya alai menyadi ti dikerinduka Tuhan, bejaga-jaga meh kitai. Iya tentuka meh diri kitai enda limpang ari peneka Tuhan. Iya anang kitai nulak iya. Jaku Tuhan, ya, lalu ngereja utai ke muntang nitihka chara dunya tu. Ya, laban dunya tu benung endur awak endur Iblis, ya, muntanka utai pemun pemun, ya, tauka pondasi tauka asas ekonomi kitai, ya, asas pemandai penemu mensia. Iya nadai puntan magang. Iya kitai meda iya orang benung ngiga bekeni ku ngubat virus tu. Iya bekeni ku munuh virus tu. Enda dep peda. Utai ke enda dep peda. Iya enggi Raja Daud suba iya munsuh iya dipeda. Iya tang enggi kitai sehari tu iya munsuh kitai enda dep peda tang munuh beribu-ribu nyawa di seluruh dunya. Reti iya Kitai patut iya mulaika diri iya ngagai Tuhan. Iya ukai Tuhan iya enda ngukum kitai. Iya laban tu zaman anugerah Tuhan. Tang maya di Bukit Sinai iya Taurat hukum Taurat iya iya ngukum kitai. Ya. Nyadi kitai diatu ya udah pengudah Jesus ti diregang ya kitai udah dilepaska. Iya ari kuasa-kuasa dosa. Iya enti kitai orang ti arapka Kristus nya iya udah mati untuk kitai, iya Kristus nya dikirumka Apai Allah Taala ke di serega, iya laban sapa ke arapka Anak iya, iya ke ngirumka iya, iya mega arapka Apai ke ngirumka iya. Nya alai nya meh jaku Tuhan tu, iya reti iya tu siti guncangan. Iya ti kitai ngena jaku. Iya bahasa Melayu. Ya, guncangan tu dunya berguncang ya. Tapi kitai diberi harapan ya kitai enda berguncang pengarap kitai ya. Kita anak Tuhan tetap tidak berguncang sebab Tuhan yang mengasihi kita kerana iman dalam Yesus Kristus. Allah Oleh darah Yesus Kristus kita dibenarkan. Nyadi tu kitai iya ba Hebrew 12 ayat 26 kitai mega macha iya lebuh maya nya menya tanah berenyang iya laban penginggar nyawa iya tang diatu iya besemaya aku deka sekali agi ukai semina ngerusak dunya tu tang langit mega. Ya ayat 27. Leka jaku sekali agi terang nunjukka kitai utai ti ulih digusak deka dibuai. Iya nya utai ti udah digaga ngambika semina utai ti enda ulih digusak aja tinggal. Tu iya jaku Tuhan. Nyadi tu deka nyadi ya laban tu udah disebut. Ya tu ayat ke 27 ba Hebrew pasal 12 ayat ke 27. Nyadi ku iya, sekali agi ku iya, Tuhan deka datai ngusak dunya tu. Iya ukai semina ngusak dunya, ku iya, langit mega deka digusak iya. Reti iya, ila utai ke di langit mega kitai deka meda utai nya digusak Tuhan. Nyadi leka jaku ba ayat 27 tu leka jaku sekali agi terang nunjukka utai ke ulih digusak deka dibuai iya, iya nya utai ke Udah digaga iya ngambika semina utai ke enda ulih digusak aja tinggal. Eh nama utai ke tinggal deh menyadi? Eh kitai nemu tentu kitai irau. Oh dini endur kitai diau. Bekeni ku kitai. Tang ke kitai ke orang ke arap ke Tuhan menyadi. Uji kitai macha ayat 28. Ya. Nya alai laban kitai nerima perintah ti enda ulih digusak. Iya nya jaku Tuhan enda ulih digusah. Ya, segalanya akan berguncang, tetapi firman Tuhan tidak akan berguncang. Nya alai bediri teguh meh kitai menyadi, ya berindik ba atas jaku Tuhan, ya anang kitai nginsit, ya anang kitai nulak jaku Tuhan menyadi. Laban nya siti-siti utai ke enda ulih digusah. Ya, ulih Tuhan. Ya, ku iya ba ayat 28, Nya alai, ku iya, laban kita, laban kitai nerima perintah ke enda ulih digusah. Aram kitai meri terima kasih kena kitai kena kita nyembah Allah Taala, sembah ti dikerinduka Iya, ngena ati ti nangi sereta enggau basa. Nya ti dikerinduka Allah Taala menyadi. Kereja utai ke dikerinduka Tuhan wai. Ya, badu meh kitai kelalu rindang ngereja utai nitihka pengelandik diri, nitihka pemandai diri, eh nitihka penemu diri. Kitai meda penemu ke enda ulih digusak tadi kitai macha baru ba uhh Hebrew pasal 12 ayat 28, Nya alai. Laban kitai nerima perintah ti enda ulih digusah. Aram kitai meri terima kasih kena kitai nyembah Allah Taala, sembah ti dikerinduka Iya ngena ati ti nangi, nangika Tuhan meh kitai menyadi. Laban nya ti dikerinduka Iya. Nya alai ke semua kitai ke begempuru rumah lemai tu online ke bisi nyeretai aku deka ngiring kitai dalam sampi. Aram kitai bela besampi iya enggau nyawa ke enda didinga iya aku mai kitai dalam sampi enggau nyawa ke inggar. Apai Serega, puji ke nama Nuan Tuhan. Semina Nuan meh nama ti layak dipuji disembah di baruh bab langit tu, Apai. Apai Serega, laban kami udah ninga jaku Nuan Tuhan, ti udah nempa semua utai ti dikemisi kami dalam dunya tu. O semua utai tu deka digusak magang iya lebuh janji Nuan madahka di dalam Hebrew pasal 12, O tanah dunya deka begusak. Dunya deka berenyang. Oh kami diatu benung uh, di uh, uh, dilanda wabak penyakit COVID-19 Tuhan. Nya alai kami Tuhan nyerahka diri ke dalam dari Nuan Tuhan Jesus. Awak kami sebaka enggau Raja Daud ki bejaku. Kami mega deka bejaku sebaka enggau Iya, Tuhan. Kami ngarapka Nuan, Tuhan, ke ngintu kami enggau likun, Tuhan. Awakka jaku Nuan ke udah dipelajarka kami, Tuhan, O madahka tentang utai ti deka digusak enggau utai ke enda nya deka nyadika siti peransang kami, Tuhan Jesus. Awak kami Tuhan enda mungkir kami terus nyembah ngemesaika nama Nuan Tuhan. Beri kami ati ke teguh Tuhan. Beri kami ati ke enda begilik Tuhan. Beri kami ati ke ngemeranka jaku Nuan Tuhan. Beri kami pengering ke enggi Nuan Tuhan. Awakka kami Tuhan enda ulih digusak pengarap kami Tuhan. O Tuhan Jesus intu kami Tuhan. Lebuh maya dunya ti dalam wabak penyakit tu Tuhan. O Tuhan awak ke semua mua pintu kami Tuhan ti arap ke Nuan Tuhan ditanda Nuan ngena pelepa darah Nuan Tuhan awak ke nya Tuhan O tau dikelaung ka penyakit ti benung uhh ngerimbai benung ngelekai di seluruh dunya tu Tuhan Jesus awak ke tu ruang bilik kami dibungkus O awak ke semua kami Tuhan ti dalam gempuru tu. Ya Tuhan Yesus likun. O baka Nuan ke meri Raja Laut rikun Tuhan ke nya mega Nuan meri kami likun. Awak ke kuasa darah genselan Nuan Tuhan seruran meri kami likun. O dalam jaga Nuan Tuhan. Terima kasih Apai kami besampi ke bala ti benung gawa Tuhan jam tu. O bala dutur bala nurses bala MGA polis enggau bala penyelamat. O enggau semua front line staff. O Tuhan. Lindung sida iya, jaga sida iya Tuhan. Bungkus sida iya Tuhan, awakka penyakit covid 19 Tuhan tu enda ulih negu sida iya. Tang sida iya Tuhan, oh udah ngemeranka pengarap pengadang sida iya setiap iku Tuhan bepanggai ba Nuan Tuhan Jesus. Nya alai Tuhan, Nuan meh ti nyaga sida iya, ti ngiarka sida iya, oh ti ngibun sida iya, awakka sekumbang sida ke ngibun orang ke sakit Tuhan, sida iya deka lebih ngasaika diri diberekat lebuh maya penyakit ti udah pukas Tuhan. Geraika menua kami, daerah kami, bahagian kami, geraika nengeri kami, geraika negara kami Tuhan. Awakka kuasa Nuan Tuhan ke ulih mukaska semua wabak virus Covid 19 tu Tuhan, laban kami nemu semina Nuan aja Tuhan ke ulih ngiarka kuasa-kuasa setan oh ti benung negu ti benung bekereja oh ti ka ngeruntuh ti ka ngerusak oh ti ka munuh ti deka ngemenasaka oh ti ka mechah belahka oh ruang bilik ruang bilik oh ke udah diberekatka Nuan Tuhan. Oh Tuhan intu kami selamatka kami Tuhan. Terus jaga lindung kami Tuhan. Terima kasih Apai. Kami muji Nuan Tuhan. Di dalam nama Tuhan kami. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Oh kami udah besampi serta minta semua utai tu. Amin. Amin. Tuhan merekat kitai semua. Lalu uh, setiap uh, ruang bilik mega. Ya deka ngasaika jaga lindung Tuhan ya sekumbang kitai ti dalam sekat bejalai mindah kin kitu ti agi betagang. Tuhan merekat, puji Tuhan.